ya, kita kedatangan Grand Lipin lah. Dimana ini engine on, muncul indikator cek engine nyala ya. Jadi udah dapat dipastikan bila mana ada trouble code ya, ada DTC-nya, ada data trouble code atau ada kesalahan di elektrikalnya, data elektrikalnya. Kita ambilkan scanner buat kita scan, cari tahu masalah, akar masalahnya ya. Untuk Grand Livina ini jogongan scan-nya pakai OBD2. Kabel datanya OBD kita koneksikan dengan scanner tool, lalu kita colokkan di soket OBD2 yang ada pada unit mobilnya, yakni di bawah setir ya. Harus kita onkan scanner, kontak juga on, mesin tidak running. Ini ya, kita hidupkan, pencet power on. Mereknya Scan Gatel. Ya. Nengok mesinnya ra ngaruh pas. Kita masuk diagnotis. Filter apa ya? Diagnotis, cari brand mobilnya Nissan. Nissan bar M N di Nissan. Nah, Nissan batu Nissan. Kita klik di Nissan, dia akan memproses dulu. Manual selection dulu, kita cari Nissan Jepun apa Nissan Eropa apa Aletin Jepun no, Jepun. Kita cari Japan, jangan Japanese. Grand Livina ada gak ya? Lane. Orderan enggak order ya? Sama. Ekstrel mana no. Manual selection Oceania itu. ASEAN. Negara Asia. Eropa. Ya. Burger. Coba kita cari brand Vero 2 ya. Kayaknya di Nissan tadi enggak ada Grand Livina-nya. Ini kita pilih Vero 2. Grand Max malah enak.
ader mau lho liane kita coba pakai brand Nissan gentayangan EGTR. Jepun. Tahun berapa lagi? Rongewalu. Lakuin. Siang nates. Bablas sih. Ini kalau lurus saja begini nggak mau deh. Kita cari dulu softwarenya yang kompatibel. Gue nek Livina. Kang Setio ini mau apus-apus. Biasa ya, Mas. Nggih, Pak. Ini Setio diagnosis auto scan. Cuma mau bunyi ngapain lalinya. Nissan Indonesia. Kok ya cuma 12? Aduh. Nissan Jepang kok. Nah, tadi pakai Nissan yang Indonesia. Masih lurus ya. DTC belum kebaca atau fault kesalahan sensor atau data belum terdeteksi. Ini kalau nyekan itu harus pakai software yang kompatibel. Itu engine baru muncul. Oh ternyata mau. Diagnosis sistem initialing. Mengidentifikasi. Read code. Baca kode yang bikin brake switch circuit. Rem berapa ya, Mas? Apa nih? Rem. Berapa? Buri. Di rem murah pra, setap leme. Mas. Mati. Wah, wow, ya iki switch teh. Mati. Switch rem. Switch rem, Mas. Switch rem. Ayo, switch iki sing rusak. Jadi switch sing rusak. Switch. Switch ganti, switch rem. Iki ngon pedal. Udah ya ketemu ya. Jadi fake ini tadi saat mesin running kontrol check engine atau indikator check engine nyala karena di brake switch atau switch saklar rem itu yang boncis. Kodenya P1805 Grand Livina switch rem. Ya, demikian sedikit share tentang pencarian data trouble code nyalanya indikator check engine pada Grand Livina. Semoga sedikit share ini bermanfaat. Salam sukses, double lover. Salam sehat selalu. Sampai jumpa lagi.